Yeah. Ha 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 ha. Yeah. Yeah. Kardong karbi aratadet Nelilam teke kay taking set Kepudam ji ke masap sovet Kipudam ji la ke ahopet Mobile ke ot met Ot tek de joy ke pen kam chok det Ot tek de atum ke ot set Polisari deng ching nanget Kiju tabotor fotu set Kilu atum borke long puset Viral jia pansi keret Video thai prap set Video thai dun lemdet Nim jeje ako kang klemdet Kalika lang utai dunet Keme kaheno black tek dede Date abu pleng plecet Humanity alam chini nedet Bepayan at sidam varet Kivirakrong sinang mande Singhon ng eli karbi ang long Chetan seroy ng eli metang ang bong Arjuta anutinta Singhon ng eli karbi ang long Chetan seroy ng eli metang ang bong Pangkodong ake sarjunang varet Lada emetang amunitsi chokche det Ke chokche ke banghini ke tombet Karjunang ke karbiang long arata det Kuahati ke neta pore dun set Karbiapan ng lugda